Umongameli Cyril Ramaphosa uthi urhaphilizo nokubanjwa ngobhongwana kukarhulumente kuyitheze amandla iANC namahlakani ayo. Uthi ukuba aluncothulwa neengcambu urhaphilizo luyakutshabalalisa lombutho. OkaRamaphosa ebesenza intetho ngobomi begqala leANC elingasekhoyo uBaw'uRaymond Mhlaba eVryheid kwiphondo laKwaZulu Natal. Uthi eziny'iinkokheli zibuyiselele ilizwe emva ngezenzo zorhaphilizo. Amalungu eANC adibene namhlanje khumbula enye yeenkokheli ezingasekhoyo zalombutho uBaw'uRaymond Mhlaba. Elgqala lomzabalazo laliyinxalenye yetyala laseRivonia ngelifinca iminyaka elikhulu kulo nyaka. uBaw'uRaymond Mhlaba waziwa ngokuba inkokheli eyayiziphethe kakuhle neyayizimisela ukunikezela ngobomi bayo ukuze kukhululeke lilizwe. OkaRamaphosa ubuze ukuba ingabe iinkokheli zale mihla zinazo kusini na ezimpawu zikaBaw'uRaymond Mhlaba. We have to ask if our actions truly uphold the best values of revolutionary morality of which he was an embodiment. And what were the values that uOmray stood for? He stood for an abiding commitment to serve the people of South Africa without expecting anything in return. Umongameli waxeke kabukhala amalungu eANC afuna ukungena kwizikhundla ngenjongo zokuhlisa ngomlenze imali karhulumente. Ulumkisa amalungu ngokuzibandakanya kwizenzo zorhaphilizo. Watsho esithi urhaphilizo luyakuwisa lombutho nelilizwe. Maqabane labo esibabeke ezikhundleni ezinkulu kunokuthi basebenzele umphakathi. Labo abamele nje ukuthi batshontshe imali basibuyisela emuva. OkaRamaphosa uphinde waphawula ngentetho zakutshanje ezenziwe ngulowo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana FW de Klerk ezimalunga neapartheid. These often hide their racism under the guise of critical intellectual engagement and freedom of speech. They also seek to manipulate memories of our apartheid past and present apartheid as having been less than what it actually was, a crime against humanity and a crime against the people of South Africa. iANC kule ngingqi yamkele namalungu amatsha liqela phuma kwimibutho ephikisayo. Lo mbutho busoloko uzama ukunyusa inkxaso yawo kule ngingqi yakumantla kwaZulu Natal negcwele kuyo amalungu eIFP. Umongameli Ramaphosa ungqinisisile ukuba kuza kusekwa ibhanki karhulumente nanjengoko ebetshilo kwintetho yakhe yobume besizwe.